Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görülmələr. İstiqlal gündəlik xəbərlərini gördüyünüzü qarşı alırıq. Mən Abdullah Yalqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərləri huzurunuza sunumuz. Qədəm sizdə qıtanlar ekranımızda olsun. Xitay şirkəti Angliya hökumət doğruğu soqunub kirələydiganlığını etiqan. Yıqında Xitayning Anshun tor bexatirlik şirkətinin aşkarlanıp ketgan hujjatları xalqaro jamiyatda zo'r g'ulg'ul qo'zg'agan bo'lib, mazkur şirkət hujjatlarida Angliya tashqi ishlar vazirligining to'g'riga hujum qilib kiralaydiganligini aytgan. Angliya radio şirkəti BBC'nin 23 fevral xabar qilishicha, Anshun şirkətining aşkarlangan hujjatlarida Angliyadagi bir qancha hukumat organlari, aql ambiri, korxona va xayr-saxovat tashkilotlariga aloqador uchurlarni bayqalgan. Undan boshqa hujjatlarda Osiyo va Yevropadagi ommaviy organlar va korxonalarga xakerlar tomonidan muvaffaqiyatlik holda hujum qilinganligi ko'rsatilgan, ammo ziyon bor yo'qligi tilga olinmagan. Anshun şirkətining hujjatlarini aşkarlagan kishining salohiyati hozirgacha aniq emas ekan. Xitoyning Angliyada turishliq bosh elchixonasi shundaqla Xitoy tashqi ishlar ministrligi uchur oshkorlanish vaqasini bilmaydiganligini, Xitoyning har xil to'r hujumiga qat'iy qarshi turadiganligini da'vo qilgan. Ammo Birlashma agentligining xabar qilishicha, Xitoy saqchilari bilan Anshun uchur shirkati bu qatimliq sonliq ma'lumotlarning oshkorlanib ketish vaqasini tekshirmoqda ekan. Bildirilishicha, Anshun uchur texnik cheklik shirkati Xitoyning harbiy saqchi va bexatarlik organlarini to'r bexatarlik mulozimati bilan ta'minlaydigan shaxsiy shirkatlarning biri ekan. Bu shirkatning bosh shtabi Shanghayda bo'lib, xizmatchilarining soni 25 ga yetmaydi ekan. Uch bexatarlik tadqiqotchisi BBC'ga mazkur uchur oshkorlanish vaqasining haqiqiy ahvol ekanligini aytgan. Hujjatlarda ko'rsatilishicha, Anshun shirkatining 8 yil jarayonida Angliya, Fransiya, Tayvan, Pokiston, Singapur qatorliq nurg'un davlatlarning sistemasiga hujum qilish va sonliq ma'lumotga erishish uchun qilgan harakatlari oshkorlangan. Buningga munosabatlik bir deloda ko'rsatilishicha, Xitoyning g'arbi janubidagi bir hukumat organi mazkur shirkatga Vietnam qatnas saqchilarining torbekitiga hujum qilib, uchur o'g'irlatqizish uchun 15 ming dollar atrofida haq to'lagan. Xitoy namoyish qilgan 100dan ortiq Tibetni tutqun qilgan. Xitoyning Sichuan o'lkasidagi Tibetlar Xitoyga norozilik bildirib namoyish qilgan bo'lib, vaqtida 100dan ortiq kishi qo'lga olingan. Xitoyga nazar to'g'rining 22 fevral xabar qilishicha, Sichuan o'lkasi Ganzi Tibet avtonom oblastining Degi nahisi Wangbotan bozoridagi Tibet xalqi Xitoy rejimining Jinsha daryosida suv elektr stansiyasi qurish planiga norozilik namoyishi qilgan. Ammo yerlik doiralar namoyishchilarni keng ko'lamda qo'lga olgan. Tibet faoliyatchilarining oshkorlashicha yerlik Tibetlar Xitoyning yerlikda suv elektr stansiyasi qurilishiga norozilik bildirgan bo'lib, norozilik namoyishining asosliq sababi bo'lsa, qurilish plan qilingan o'rinda tarixiy 13-chi asrga tutishadigan qadimki tam rasmlarini o'z ichiga olgan 6 butxona bor ekan. Rahiblar butxonani qo'g'dash uchun namoyish qilgan. Undan boshqa Xitoy rejimi qurilish uchun 2000 odam o'ldiraqlashgan 2 yezidagi aholilarni boshqa joyga ko'chishga majburlagan. Bildirilishicha, eng asosliq norozilik namoyishi 14 fevral yuz bergan bo'lib, shu yerdagi 300dan ortiq Tibet Degi nahilik hukumat binosining sirtiga yig'ilib, to'sma qurilishiga qarshi namoyish qilgan. Xitoy odatda ommaviy yig'ilishlarni qattiq kontrol qiladigan bo'lg'achqa, bu xildagi norozilik namoyishi rayonda nihoyatda oz ko'rildi ekan. Muxbirlar namoyish sababli 100dan ortiq rahib va namoyishga qatnashgan boshqa kishilarning yerlik doiralar tomonidan qo'lga olinganligini egallagan. Yerlik xalqning oshkorlashicha Xitoy saqchilari namoyishchilarga besimliq suv, much suyi, tok miltiqi va boshqa bostirish usullarini ishlatgan bo'lib, bir qism kishilar yorilinib doktorxonaga kirib qolgan. Vaqtdan keyin Xitoy rejimi Wangbotan bozoridagi barliq asosliq yo'llarni taqib, yezi va butxonalarga berish va tor aloqasi qatorliqlarga qattiq cheklama qo'ygan. Hindiston amaliy kontrol liniyasiga yangi diviziya o'rinlashtirilganligini e'lon qildi. Hindiston bilan Xitoyning harbiy qo'mondan darajalik chegara suhbatida hech qanday ilgirlash bo'lmagan bo'lib, Hindiston amaliy kontrol liniyasi bo'yiga yangi harbiy diviziya o'rinlashtirilganligini e'lon qildi. Amerika vazining bugungi xabarida bildirilishicha, bu hafta Hindiston bilan Xitoy o'rtasida o'tkazilgan eng yangi harbiy suhbat yana bir qatim mag'lub bo'lgan bo'lib, hech qanday ilgirlash bo'lmagan. Hindiston tashqi ishlar ministrligi bu haqda bayonot e'lon qilib,
21 qatımlıq Hindistan Xitay armiyası komandan dərəcəlik söhbətinin 19 fevral Çuşul Mordo Çigra yığın nöqtəsində davam qılğanlığını bildirgan. Hindistan bexatarlıq orqanlarının xəbərinə əsaslanğanda söhbətdə Xitay tərəf qatdıq pozisiya bildirgan bolub, Hindistanın Şərqi Ladakhın əməli kontrol liniyasındakı Dipsang tüzlüğündəki və Dinmojo Çigra yığızından halqığan nöqtələrdən iki tərəf tən qoşun çəkindiriş planına izgil qarışdırğan. Hindistan Quruqluq Armiyası Şimali Qomandanlıq Ştabının sabıq baş qomandanı Singi Huda Amerika Vazir Radiosu'a qısman qoşun çekindiriş işleri allaqaçan işqa açdı. Amma yeni endizi barlıqı gelişi gerek bulup, öz ara aqalli işençini tələb qılıdı. Hazır kəm bulu atqını dəl bu digən. Gerçi söhbətdə bözüş bulmağan bolsumu, amma Singi Huda bu diyalogunu davamlaşdırış gerek dəb qarığan bulup, uyana Xitayının təcavüzçülük qılmışıqa Hindistan hərbi iqtidarını küçəydiş arqılıq qarışdırışı gerek. Söhbət və diyalog indayın mühim. Hər iki tərəb Lasak liniyasındakı vəziyyətinin ciddiyilişini xalımaydı digən. Bildirilişçə, Nurgun bexatarlıq mütəxəssisləri bəzi sürkülüş nöqtələri məsələsində ötküzülgən söhbətdə körnərlik ilgirləş bolmağanlıqını gözdə tutub, növbətdiki tirikişinin Xitay tərəfkə texımı paydalıq ikənləgini, çünki Xitay növbətdə Hindistan tüpürüqüdü paydalıq oranını ilgirləgini ilgiri sürüşkən. Yıqınqı yıllardan beri Xitay bilən Hindistanın zimin talaş tartışı küçəygən bolub, armiya boyuca ötküzülgən söhbətinin heç qandaq paydası bolmağan. Xitay əməli kontrol liniyası boyudaki bazısını zor xiracat bilən yığılığan bolub, bunun içində uçuş yolunu uzartqan və Şərqi Türkistandan Galvan vadisiga yıqıncayda və Tibetnin Ritu nahisidiki Pangong Tisoğu yıqıncayda yeni tik uçar aeroplan aerodromu yasığan. Amerika asmanında yeni bir qatım casus şarı payda buldu. Amerika hükümeti devletinin garbi rayonunda kimgi təvəliki və məxsidi eni qılınalmağan bir şarını bayqab, yıqındın közdüşki başladı. CBS kanalının xəbirge asaslanğanda hərbi aeroplan tərəfədən bayqalğan şarının dəsləfki təkşürüş nəticisi də xəubsiz ikənliki qayıt qılınğan. Xəbərdi yana Colorado ştatı asmanıda təxminən 12,000 metr igizlikdə bayqalğan şarının kimgi təbə ikənliki və nimə məqsəddə qoyub birilgənlikinin texi naməlum ikənliki şamalının yönülüşüqə əgişib Georgia ştatıqı qarab ilgirləvatqan şarını hükümətinin yıqındın közdüvatqanlıqı bildirilgən. Bultur fevraldımı Amerika asmanıda muşununğa oxşaş igizlikdə Xitayğı təbə şarlar bayqalğan bolub etib çüşürüb etilgən idi və Amerika bilən Xitay otdursıda diplomatik sürgülüş payda qılıb. Xitay aynı vaqtda hava şarının uçur toplaş məqsidiga ega emasligini, belki bir hava rayı təkşürüş şarı ikənligini dava qılğan idi. Hörmətli körülmələrimiz, şuna qılıb bugünkü xəbərlərimiz müşahidə axırlaşdı. İnşallah ətik proqramımızı görüşkəcə. Aman boğazlar, əssalamu aleykum.